Sedang wau pidato satmaka jiwa permana Palungguh. Yén suba sangkané naké prasida bakal mulih tegak sané luwih, tegak sané mautama. Inggih. Sida dadi pamucuk, sida angwasa-wasi, sida mawibawa, sida muliakan wijaya. Sing utama. Cicil ketagih, bansos kebantuan. Kéngkén, cicil. Inggih, titiang mangda madingdingan. Cicil di Padang Galang, tagih apa cicil di cicil? Ajak kita, ajak lengkap, ajak mobil. Kalau bisa ngorang, jak gampang. Gampang. Orang Siti Pati. Pasti bakat nih. Masalah. Payu dadi patih. Patih. Andal, andal. Yén asapunika pangarsané, yén titiang mamanah waktine tan mari malih, napi bilih-bilih Gusti Patih mering sedawah mangda mulih pinakadi genah inggih utama. Man, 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 man. Itu dong, Mon. Merinding kenapa buatnya? Lagi nasi dulu satu. Menawa yan mangkana, ikanang apa selerak? Lah. Lamakana kasidan puingan itu. Amancut jiwa permanan, sila. Bengkek. Ini Gusti Patih. Mabanding, mabanding. Nantang. Ya, Dot, Mas Dawong nih, Atmo nih, cabut malu Atmo. Aduh. Wah. Siap. Cuy, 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 cuy. Manis luwih nian juluk ya tukang sojak. Kadang lo, ngelang manis meh manas sang. Sot luwih nantang payu. Ya, ya. Oh, terus kamu boleh jadi kanan tahu. Lama kali sida bilang amacut jiwa kemarin bukan. Nggih, ini ngeliu ngelas sambungan. Ini dia tuh. Kéné mula bumi jani. Amrih ikanan jaya sukerta luwih ing déwék. Tan ngitung nglaraning wong. Patut, patut, Ratu. Kal ngalih tegake ulian ngorban. Panan. Nak siosan. Yang sarai, nak sios. Tetep. Ayo kita makuin moja. Bangsa batu dan bangsa. Anu kaki di sana sesok. Adi rasa mondo, mungkin kali liane. Lo ngakuin gelah sétra dah. Ya. Mula sétra gelah Kusima ini. Mara ngalah aja ngakuin-ngakuin, padoan. Nih, kuasa Kusima. Nah. Aduh, biar dia boleh. Aku sudah luar sedikit. Kau berapa dia? Cia, cia, cia. Wau rumangsa pinaka patih. Wasi kanang jagat Kusima. Angapa-ngapa kita prapta ring kéné. Aduh, jaga ngapa-ngapa ngulang aku teka mai. Iya, iya, diki maka rencang Sirian. Maha Birawi, rencang Sirian Durga Dewi. Iya, bener. Iya, nyanget, nyanget, gede pulo deh. Iya. Nih, balik ke bumi Segara, mara batas man tugas ngapak di tengah sétra. Wong aku dadi kesayangan Betari, ben mani ngadak nganggon sabun mulih, bejangi ngaku ngiring linggih Betari. Jero di kutha itu. Tenang berangkat, tenang berangkat, tenang bayune. paling ceket jak Betara. Menawa kita marba alit bumi, bantar jagat kali, liu san janapada, marma ké mriki, marma ké kayangan. Nggih, sampun nggih, Ratu. Kali kalau dadi, nggih, yén ada di dapat, sampai di Betari. Yén saja muluk pinaka sisan kali lah. Pang sing ngalah. Jadi lo amabak itu wong. Ya, ini. Ngelah duit sisya. Yén liun rencang tali. Aning jurit. Wah, jurit. Apa dah? Ya, ya. Masih mapan kanan. Sétra kan main. Wasu dening plengek-plengek. Mati lah. Wih, wah, kula mijilake kawisayan to. Ya, ini. Ini gede pot. Di parayaan antek kagelo kane sore tamu. Ayo, jangan beda apa di kanan si Dawung. Mati lah. Yo, pulang, pulang. Antek si Dawung. Gede bunyi, ya. Puniki sampun nginayang jagat, sampun nemu kali. Kali kanan jagat. Yang kami kene, wah. Kena kandang pangrencang sing yang petani. Yén sapunika sandang becik pisan Ratu Bang Hyang titiang. Atang sisir durus-durus pisan.